Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Гәылрыԥшь араион аҿы зыргылара иаҿу агәамеизгарҭа мызқәак рыла ахархәарахь ирыҭахоит. Аусурақәа раӷьарак нагӡоуп. Ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭ ресурсқәа еиҿнакааз арҵаратә проект хыркәшоуп. Уи иалахәын аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы дыргәаладыршәеит акультура иазааԥсахьаз Шьазина Агырԥҳа. Иӡырган илызкыз адокументалтә фильм. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҿы зыргылара иаҿу агәам еизгарҭаҿы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Иахьазы еибырҭоит агәам еилыхырҭатә цәаҳәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аусурақәа зегьы нагӡаны мшаԥымзазы обиект ахархәарахь ирыҭахоит. Ҳкорреспондентцәа ҭааны ирбеит аусурақәа рцашьа. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Ари агәамеизгарҭатә ҭыԥ аргылара иалагеит 2021 шықәса рзы, убри аахыс иаҭахыз аусурақәа зегь нагӡо иааиуеит. Иалгеит агәамсам ахьҭарыԥсоу ажрақәа, иахьазы 2000 гектар инареиҳаны адгьыл мазеины ишьҭоуп. Агәамеизгарҭа амаҵ аулоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони. Иааидкылан ахархәарахь ирыҭоуп 36 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Иара зегьы хәҭа-хәҭала ахархәара азухоит. Абри программала ицоз акәын 30-22, аха изыхҟьаз абри иара сортировочный ҳәа иҟоу аагара ианаамҭаз изымааит, изымаазгьы дара иаазҭиуаз ирзаамҭиит. Аха абри ҳазҭалаз ашықәс ҿыц аҟынтә, ҳанҭала ашьҭахь иааит, иахьа ишыжәбо еиԥш аибыҭара иаҿуп, нас аусуцәа изларҳәо ала, амшгьы зеиԥшрахо, нас уигьы ақәак анауа, егьиуа ирԥырхагоуп, уи адагьы, нас, дара изларҳәо ала, апрель анҵәамҭа шыҟоу ихыркәшахоит аусура. Иҳәатәуп иара убасгьы ари агәамеизгарҭатә ҭыԥ аусура иалагар, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы усурҭатә ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Нас аспециалистцәаҵәҟьа иаҭахқәоу урҭ, ақыҭауаа, ақыҭанхаҩцәа рҟынтә иалшом, аха егьыс абарҭ аспециалистцәа рыда абраҟа асторож дҟалома, иара ахаҭа аусура аҟны даҽа уиаҟара специфика ӷәӷәаны измам уск аҟны, абра иқәынхо ажәлар рҟынтә иҟалоит аусура, иааины аусура ртә еиԥш. Уажәазы араҟа агәамеилыхырҭатә цәаҳәа аизгара иаҿуп. 12 цәаҳәа ҟалоит. Мышқәак роуп иҵуа амаругақәа Белоруссиантәи иааргеижьҭеи. Аспециалистцәа ирҳәоит, амшқәа ирнаҭар рус лассы ишыхҭыркәшо. Аки-аки еимадоуп ишырҳәо еиԥш, агәамеизгарҭа дыргылонаҵы даҽа проблемакгьы цәырҵит. Шықәсык аԥхьа амшцәгьақәа ирхырҟьаны Дранда аҳаблеи Каци қыҭеи еимаздо амҩаду аҿы ихыз ацҳа аӡы иагеит. Араион анапхгареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи еицхыраан ацҳа хырҵеит, аха уи аамҭалатәын. Апроблема аҵыхәтәанынӡа аӡбара залыршамхеит. Атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны иахьа араҟа ихҵоуп ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ацҳа. Уи иазоужьын 8 миллионк инареиҳаны аԥара. Абраҟа убриаҟара аӡы хыҵит, абри ижәбо аполе инаркны зегь ҭәны иҟан, ацҳа аман ицеит. Абра ҳазқәысыз ацҳа ижәбо, абра аҷкәынцәа араион иаланхо, ҳара администрациа аганахьала аҷкәынцәа дара абарҭ ирымақәаз ааганы ацҳа ҟаҵаны аамҭалатәи ацҳас иҳаман. Егьыс Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи иаан иахәаԥшит, убысҟан иҳарҳәеит ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа, нас ишыжәбо еиԥш иахьа ацҳа ҿыц иҟаҵоуп, ашьапқәа ҭарҭәоуп, аганаҟны нас ижәбоит аӡы ахькыдсылогьы, нас иахьатәи аамҭа ишақәшәо ала ацҳа ҟаҵаны иҟоуп, абри ацҳа абра еиднакылоит бжьба-ааба қыҭа, абра Каци қыҭ ҳәа ыҟоуп, Допуи қыҭ ҳәа ыҟоуп, Маршьани хәы ҳәа ыҟоуп, Ӡыда Кәара ҳәа ыҟоуп, нас Науш ҳәа ыҟоуп, Наа ҳәа ыҟоуп, нас абра бжьба-ааба қыҭа ыҟоуп, абарҭ бжьба-ааба қыҭа абри ацҳа иқәсноуп ишныҟәо, нас мҩасгьы ирымоу абри ауп. Иазгәаҭатәуп, Каци қыҭ иалсны ицо амҩаду ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шазуз. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба Очамчыра араион ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аҟәша ахаҭарнакцәа дырԥылеит. Аҟәшаҿы еиҿкаауп аԥшьгаратә гәыԥ «Аҿар рыбжьы» ҳәа хьӡыс иаҭаны. Дара иазԥхьагәаҭаны ирымоуп амҩатә машәырқәа реиҵатәра иадҳәалоу акциа. Шәахәаԥш апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аминистр Вальтер Быҭәба Очамчыра араион ахадара рҟны иаԥҵоу аҿари аспорти русқәа рзы аҟәша ахаҭарнакцәа дырԥылеит. Ари аҟәшаҿы иаԥҵоуп аԥшьгаратә гәыԥ «Аҿар рыбжьы». Уи иалоу ргәыԥ иҭоуп амаҟа еибаркны «Аҩны иаҳзыԥшу ухамышҭын» захьӡу акциа амҩаԥгара. Аусмҩаԥгатә ҳәаақәа ирҭагӡаны аҿар атәылауаа рмашьынақәа акциа ахьӡ змоу апостерқәа рықәырҷабра азгәаҭаны ирымоуп. Абри инамаданы акциа аиҿкааҩцәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара ирыдҵаалеит аусмҩаԥгатә анагӡараҟны ирыдгыларц азы. Амҩа транспорт машәырқәа ари даара иҵарны иқәгылоу уадаҩроуп ҳауаажәлар рҿаԥхьа ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит аминистр Вальтер Быҭәба. Иара иҳәеит, ари азҵаара иҳаҵгылоу аҿар рыҟазаара даара ишгәаҳәара ду, агәрагьы диргеит рганахьала ирылшо ацхыраара шрырҭо азы. Аиԥылара убасгьы иалахәын аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа, аминистр ицхырааҩ Баҭал Агрба. Уи еизҵоуп Очамчыра араион аԥшьгаратә гәыԥ рус анагӡараҟны ацхыраара рыҭара. 1990 шықәса инаркны 2022 шықәсанӡа иҟалахьоу амҩатә машәырқәа рыстатистика Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит аҿы икьыԥхьуп. 1992 шықәса инаркны 1993 шықәсанӡа аинформациа ыҟаӡам. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа шықәсык шагыз 884 амҩатә машәыр ашәҟәы иҭагалоуп. Иҭахеит 307-ҩык. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа инадыркны иахьа уажәраанӡа еиҿҳарԥшуазар, зегь раасҭа амҩатә хҭысқәа рацәан 2015 шықәсазы, 2016 шықәса акәзар, зегь раасҭа ауаа анҭахаз ҳәа иԥхьаӡоуп, рхыԥхьаӡара 80-ҩык ыҟоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҳарҭо адыррақәа рыла, 2022 шықәса рзы 214 амҩатә хҭыс ҟалеит, иҭахеит 64-ҩык. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәареи рыҵәахреи аҳәаа рыхгареи рзы ашьауӷатә ус хацыркуп. Иара убасгьы ҩыџьа амашьына рныҟәцаҩцәа Гагра ақалақь аҟны ауаажәларратә зин леишәа еилазгоз аҭакԥхықәра иақәыршәоуп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Урыстәылатәи Афедерациа Краснодартәи атәыла аҿацәаҟны инхо 1991 шықәса рзы ииз Минасиан Артур Андроник-иԥа идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа Аԥсны аҵакырахь хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәаны аҭагалара. Ахаҵа даанкылан аҳазылхратә гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс аамышьҭахь Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа рыбзоурала. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан илган иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон, уи шакәыз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа раан. Артур Минасиан иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷи актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Гагра араион ӡбара қәҵарала иаанкылоу ҩымз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Аҟәа аҳҭнықалақь аҟны инхо 1990 шықәса рзы ииз Гәылардаа Асҭамыр Даур-иԥа идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон, уи закәыз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Асҭамыр Гәылардаа аоперативтә информациа анагӡараан Аҟәа ақалақь амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, алагаҩагара, аахәара азын атәылауаҩ Гәылардаа иганахьала аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иаанкылоу иахьырхәышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Ҩыџьа амашьына рныҟәцаҩцәа Гагра ақалақь аҟны ауаажәларратә зинлеишәа еилазгоз аҭакԥхықәра иақәыршәоуп. Иатумиан Артур Роберт-иԥа 1997 шықәса рзы иизи, Аристов Антон Михаил-иԥа 1995 шықәса рзы иизи автотранспорт аԥсҟы кны Гагра ақалақь агәаны Арӡынба ибаҟа аҿаԥхьа ираӷьны иқәҵәиаауан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала цәгьахәыцрала амҩеи амҩатә ргыларақәеи ааха рыҭара, насгьы амашәыртә ҭагылазаашьа аԥҵареи рзын административтә зинеилагарақәа рзы акодекс актәи ахәҭа 133-тәи ахәҭаҷ ала аԥкаанҵа шьақәыргылоуп. Автомашьынақәа ракәзар, Гагра ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амаҵзуратә машьынаргыларҭахь инагоуп. Ас еиԥш азинеилыргаразы 10 000 мааҭ рҟынӡа ахараԥса аршәара азгәаҭоуп. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Амилаҭ ресурсқәа рхеилак имҩаԥнагоз арҵаратә проект аихшьаалақәа ҟаҵоуп. Аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоз ацертификатқәеи аҳамҭақәеи ранашьоуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Атуризм, афымца мчадгьыл сахьа, афото, авидео амонтаж, IT технологиақәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла агәаҳәара змаз зегьы ҩымз аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәон. Урҭ рыбжьара иҟоуп ашкол хәыҷқәагьы, аусура иалагахьоу аҿаргьы. Дара ирҳәоит аԥхьаҟа ирыхәаша адыррақәа шдырҳаз. Ара ҳара Ҳныҟәон IT-программирование захьӡу акурс ахь. Мызкы иалагӡаны иаҳдырҵеит еиуеиԥшым азнеишьақәа. Урҭ ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иҳархәар ҟалоит, иахьа иҳарҭеит асертификатқәа, урҭ, сгәы иаанагоит, уи аус ала аусура ҳалагар даара иҳахәоит ҳәа. Сара сҽаласырхәит ҩ-тренинг, урҭ видеомонтаж захьӡу, насгьы ландшафтный дизайн. Раԥхьаӡа авидеомонтаж ахь сҽанысҵеит, уаҟа даара исгәаԥхеит, еиуеиԥшым авидео ҭыхрақәа нас ишҭыхтәу иаҳдырҵон, насгьы схатә фильм ҭысхит, даара исгәаԥхеит убарҭ амоментқәа, еиуеиԥшым афильмқәа ҳрыхәаԥшуан, нас еиҭаҳҳәон еилаҳкааз, иаҳа иаҳгәаԥхаз. Ландшафтный дизайн, нас еилыскааит уҩыза шыҟоу, уахьгьы сҽанысҵеит. Еиуеиԥшым ашәҭқәа рыхьӡқәа роума, насгьы уҩны иԥшӡаны ишеиқәыршәатәу, даараӡа аинтерес амоуп, еиҳараӡак аӡӷабцәа рзыҳәан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дасу иҩны иԥшӡаны еиқәыршәаны, ашәҭқәа уҳәа, нас ибзианы ирҭахуп иҟазарц. Арҵаҩцәа даараӡа еилукаартә еиԥш зегь ҳзеиҭарҳәон, избан акәзар, нас уи ҳзанааҭ акәӡам, аха даараӡа еилукаартә еиԥш аҭагылазаашьа урҭон ааи. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аиндустриалтә коллеџь ашьаҭалауа ажәларратә еиҿкаара амилаҭ ресурсқәа еиҿнакааз арҵаратә проект ала хырхарҭа цыԥхьаӡа 25 аҽазыҟаҵара мҩаԥган. Уахь иныҟәоз апрограмма қәҿиарала ишхдыркәшаз атәы зыршаҳаҭуа асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Ус сгәы иаанагоит, иахьа абасҟак рџьабаа егьа ижәбазаргьы, ҳара иҳалшоз ала ҳшәывагылт, ҳшәыцхрааит. Шәаргьы аашьарак ҟамҵаӡакәа, ус сгәы иаанагоит, аҵара шәзырҵоз зегьы пату рықәҵаны, пату иқәҵаны зегьы шәеибабеит. Иашаҵәҟьаны, шәара алицеи аҟынтә иааз даара сгәыблыра шәыдуп. Ус сгәы иаанагоит, шәара шәоуп иахьа сара сықәлацәа знапы иану, шәара шәоуп аҵара зҵаша, имаашьаша. Шәмаашьан, егьа шәхы шәаиааины иныҟәыжәгоз зегьы, нас ибзабааны ишәԥылоит. Арҵаратә проект ахь аҿар рдыррақәа рымардарц ааԥхьара змаз арҵаҩцәа хымш ҳәа Сҭампылҟа ишьҭхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Шьазина Агрԥҳа лгәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Лара 64 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит. Ахәылԥаз аҟны аиӡырган Шьазина лҭоурых иазкыз адокументалтә фильм. Уи режиссиорс дамоуп Ибрагим Чкадуа, аидеиа автор Эльвира Арсалиаԥҳа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуаа рдоуҳатә ԥсҭазаара ахарҭәаараҿы Шьазина Агрԥҳа еиҿылкаауаз аусқәа маҷӡамызт. Лара еиҳабыс даман Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа ирызкыз жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль. Шьазина Агрԥҳа илыбзоураны ари афестиваль есышықәса зны Аԥсны, анаҩс Урыстәыла имҩаԥыргон. Лара ихацлыркыз аус иахьагьы аԥсы ҭоуп. Афестивальқәа реиҿкаараз Шьазина Агрԥҳа илхәыцуан асиужетқәа, иаԥылҵон ауаа здызԥхьалоз, изгәылазхалоз ауаҩытәыҩса идунеи, еилылкаауан акультуратә, алитературатә усқәа реиҿкаарала Аԥсны ахьӡ аӡыргара шаиуаз. У всех людей есть свои имена и фамилии. Шьазина Агрԥҳа илыбзоуран Аҟәатәи аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ихьӡ ахҵарагьы. Ари ахҭыс ҟалеит 2017 шықәса рзы. Адокументалтә фильм аҟны ицәажәоз асахьаҭыхыҩцәа, арежиссиорцәа, аҟазара аусзуҩцәа гәыблыла дыргәаладыршәон Шьазина Агрԥҳа. Лара лан лыжәлантәқәа, Агерзмаақәа аҟазара ду рылоуп. Маиа Герзмааԥҳа акәашаразы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Ашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмааԥҳа Аԥсни Урыстәылеи жәлар драртиступ. Аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа ԥсҭазаара, доуҳатә ԥсҭазаара, сеидру, лара лбаҩхатәреи луаҩреи лаамсҭашәареи зхьылмыгӡаз акгьы ыҟаӡам. Ари амилаҭ дуқәа рҿгьы культура дуны иҟан ианакәзаалак, абри асахьаҭыхцәа рылаԥш ахызаара, атеатр ахылаԥшра аҭахзар рывагылара, ус ҟазҵоз ҳаргьы ҳаман аԥсуаа иахылаԥшуаз, аҟазара иахылаԥшуаз, аха лара даӡәыкны, абиԥара ҿыц дреиуаны, дыӷәӷәаны, баҩхатәрала деибыҭаны, лыхшыҩ цқьаны, лыхшыҩ ҵарны дҳаман. Абри шәеизара еиҿышәкааз, иалызго абарҭқәа зегьы лара гәыкала илыдылкылон. Урҭ сара уажә иахьа Шьазина сгыланы слыхцәажәо, лара илыхәҭоу егьсзыҳәом, уи сагьалагаӡом. Дҳаман, дыӷәӷәаны дҳаман. Ари дагьҩызан, саҳәшьаԥҳа лакәын. Дышҳавагылаз дҳавагылан, ахәыҷқәа рзыҳәан дагьҩызан, дагьанын, дагьабын. Абас лара абри ауаа зегьы дреиӷьуп сҳәаӡом, аха акалашәақәа даҟан. Шьазина Гырԥҳа лгәаларшәара иазкыз адокументалтә фильм аӡыргараҿ иқәгылан ицәажәоз убасгьы ирҳәон, лара иаԥшьылгаз аус ҳаԥхьаҟагьы анарха бзиа шамоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭҵаарадырразы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа аиуразы аконкурс рылаҳәоуп. Аҳәынҭқарратә премиа ранашьахоит агуманитартәи, аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа рҿы иалкаахаз, ауаажәларратә зхаҵара ҭбаа зауз, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҭҵаарадырра аҿиараҿы лагала дуны иҟалаз аусумҭақәа. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы акомиссиа аусумҭақәа аднакылоит жәабран 1 инаркны лаҵарамза 1-нӡа абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа ақалақь, академик Марр имҩа 10, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа. Инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит абарҭ ателқәа рыла: 728 03 44 226 77 13. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәа 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 5, ҽынла 8, 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.